E dia aki ta e dia ku nos ta gradisí nos donantenan di sanger. Sin e donantenan di sanger nos no tin e e sanger, e produkto ku nos por duna hende. Un saki sanger di un donante ta skapa tres bida pa nos. Na Aruba nos tin 1300 donante aktivo awo ku ta semper willing pa bin duna sanger ora nos yama nan. Pa un isla manera Aruba ku tin rònt om di 120 mil hende nos mester ta rònt om di 3000 donante. Sanger ta importante manera ku un hende ku mester sanger mester. Bo ta haya ora di aksident grandi, operashonnan hopi grandi, kalmente hendenan ku ta na estado i tambe hendenan ku ta hayando kimo ku tin kanser. Osea nan ta usa sanger hopi bia. Kinanan pa Aruba no bo bisa bo por bisa nos ta entrega kasi dies saki sanger tur dia pa hospital òf pa ku INSA. Tambe nos ta entrega sanger. Promé ku bo mester bo mester bo mester smak di bira un hende ku ta yuda komunidat duna sanger, esei ta siguramente bo mester entre 18 ku 65 aña pa bo apliká i bo mester tin bon salud. Bon salud ke men ku bo no bo no tin malesanan kontagioso, bo no ta diabétiko ku ta usa insulina, bo no ta un un pashènt di kurason i tampoko kamente bo no ta un un hende ku a sobrevivi kanser. Dus bo mester ta den un, laga nos pone. Nunka no a bin den kontakto ku malesanan pisá ku a afektá bo salud. Komo e grupo Bloedbank nos kier gradisí tur e donantenan fielnan di Aruba. Awe nos tin un open house pa tur hende ku ta deseá i ku ta interesá pa konosé mas un bloedbank, no solamente parti di duna sanger pero e parti di produkshon i kon nos ta warda e produktonan aki riba un kalidat haltu pa asina e pashèntnan por risibié. Semper si bo ke bira un donante bo por bai via nos website ku ta Bloedbank Aruba. Enanan bo tin un parti ku ta un vakio ku ta bisa bo bira donante. Bo ta klik riba dje, tin un par di pregunta, nos ta bo por yen'é. Despues ku bo yen'é bo ta skruif pa un unda bo ta hinka bo informashonnan. Anto e ora esaki nos ta risibí na Bloedbank i nos ta start e proseso pa bo bira un donante. Danki tur donante! Nos semper.